La voiture qui oubliait les routes. Dans le garage familial dormait Nemo, une petite voiture bleue née en 1998, équipée d'un moteur ronronnant et d'un GPS dessiné à la main. Un jour, sans crier gare, Nemo se réveilla avec la mémoire du bitume effacée. Plus moyen de se souvenir du chemin pour aller au supermarché, encore moins de la route des vacances. Ses phares clignotèrent comme des yeux inquiets. Elle rêvait pourtant de sillons, de virages, de stations-service qui sentent le café. Le lendemain, alors que papa essayait de la démarrer, Nemo recula toute seule, ouvrit la porte du garage et roula. Très lentement, comme attirée par un appel qu'elle seule entendait. Sur le tableau de bord, l'écran GPS afficha soudain. Mode découverte activé. Direction, les routes oubliées. Intrigué, le fils de la famille, Thiago, 8 ans, sauta sur le siège passager. Je viens avec toi, Nemo. La voiture hocha ses essuie-glaces et s'éloigna, clignotant doux comme des battements de cœur. Elle roulait sans carte, guidée par des signaux invisibles. Au premier carrefour, elle hésita, puis tourna à droite parce qu'une odeur de gaufres chaudes flottait dans l'air. Elle arriva devant la boulangerie ancienne, fermée depuis 5 ans. La façade était recouverte de souvenirs collés, photos d'enfants achetant des croissants, dessins de voitures garées devant. Thiago descendit, cueillit un souvenir en papier, une photo de Nemo, flambant neuve, devant la boutique. Il la glissa sur le tableau de bord. Aussitôt, la mémoire de la route y revenait. La boulangerie réapparut en transparence comme un fantôme heureux. Le voyage continua ainsi, guidé par les odeurs, les sons, les éclats de vie enfouis. Une odeur d'herbe fraîche mena Nemo sur la route des vacances. Elle retrouva le virage où la famille avait chanté à tue-tête, le parking où Thiago avait appris à faire du vélo. Chaque fois, le garçon glissait un souvenir dans le porte-gobelet. Cailloux du lac, étiquette de jus d'orange, dessin de soleil. Peu à peu, le tableau de bord devint un musée vivant, et le GPS se remplissait de traits lumineux qui dessinaient un cœur autour de la ville. Un soir, Nemo s'arrêta devant un vieux pont. Le bitume était fissuré, les glissières rouillées. Elle ne se souvenait plus de ce passage. Thiago descendit, posa la main sur l'asphalte. Il sentit un frémissement. Soudain, il comprit. Ce pont allait être démoli demain. Il courut chercher des craies dans le coffre, et avec Nemo, ils dessinèrent sur la chaussée des voitures heureuses, des familles qui s'embrassent, des étoiles de phare. Le pont rougit de couleur, et dans le regard de Nemo brillèrent de nouveaux souvenirs. Elle se rappela avoir transporté les grands-parents à Noël, avoir fait rugir son moteur pour couvrir les pleurs d'un bébé, avoir attendu sous la pluie que Thiago apprenne à attacher ses lacets. Alors, le moteur de Nemo vrombit plus fort que jamais, non pour fuir, mais pour célébrer. Elle fit un dernier tour, klaxonnant une mélodie de 3 notes. Do, ré, mi. Le pont répondit en vibrant, comme un vieux chien qui remue la queue. Le lendemain, pelleteuses arrivèrent, mais les ouvriers trouvèrent la chaussée colorée, les messages d'amour, et décidèrent de garder une portion comme promenade piétonne. Nemo, elle, regagna le garage, farce brillant, pleine de souvenirs neufs. Depuis, quand la famille part en balade, Nemo ne consulte plus le GPS. Elle suit les odeurs, les souvenirs, les rires. Et si tu croises une voiture bleue qui klaxonne en do-ré-mi, souviens-toi que les routes ne sont pas que du bitume. Elles sont tissées de moments que l'on choisit de ne pas oublier.